Kia orana, welcome to my channel. Today we're going to our ʻAho Lotu ʻa Māmani. Please join me. As you can see, I'm here with the ladies from our vāhenga, Victoria and Adelaide. And we're combining today for the World Prayer for 2025. So this is our faifekau. His name is Sandon Palu. He is our faifekau pule. So hopefully you guys enjoy our day with our ladies, and we'll see you guys soon. ʻOfa atu. Ko e tui ʻoku monūʻia ʻa e siasi, ʻoku fai vēkeveke ʻa e kau fefine, siʻi ngaahi faʻē, ʻoku tā siʻi nima ʻi he tui he taimi ʻoku fakalolo, kae ʻikai ke fiefia kimoutolu ki he polokalama ʻe ʻofa, ke tau mata ke. Kia orana. Ko e houa lotu ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻomi kiate kitautolu mei he kau fefine Kalisitiane fakamafola lotu mei he ʻOtu Motu Kuki ʻi he Pasifiki. Ko e kia orana, ko e lea ʻi he lea faka-Māori ʻoku ngāueʻaki ʻi he ʻOtu Motu Kuki. Ko e kia orana, ʻoku ʻikai ʻuhinga pē ke fakafeʻiloaki, hangē ko e mālō lelei. ʻOku ʻuhinga ia, tauange ke ke moʻui fuoloa, pea tauange ke ke moʻui lelei. Tauange ke ke ulo ʻo hangē ko e laʻā. Tauange ke ke tauʻolunga mo e peau. Ko hotau ngaahi tokoua ʻi he ʻOtu Motu Kuki, kuo nau fakaafeʻi ʻa māmani kotoa ke tau fakafeʻiloaki takitaha he ʻaho ni ʻaki ʻa e lea faka-Māori ko eni, kātaki ʻo angimui kiate au. Kia orana. Kia orana. Tauange ke ke moʻui fuoloa. Tauange ke ke moʻui fuoloa. Tauange ke ke moʻui lelei. Tauange ke ke moʻui lelei. Tauange ke ke ulo hangē ko e laʻā. Tauange ke ke ulo hangē ko e laʻā. Tauange ke ke tauʻolunga mo e peau. Tauange ke ke tauʻolunga mo e peau. Kia orana. Kia orana. ʻAi ha kiʻi taimi ke ke fakatokangaʻi hoʻo mānava. Fakatokangaʻi ko hoʻo mānava ʻoku haʻu ki loto, pea hū ki tuʻa, hangē ko e peau ʻo e tahi. Ko e tokotaha kotoa pē ʻi heni he ʻaho ni ʻoku mānava. Hono ʻikai fakaofo ia. ʻOku tau ʻinasi kotoa pē ʻi he meʻaʻofa ko eni ʻo e moʻui. Hangē tofu pē ko e ake mo e tō ʻa e peau ʻo e ʻōseni. ʻOku pehē ʻa e hū ki loto mo e haʻu ki tuʻa ʻetau mānava. Tau hanga ʻo ʻai ha fuʻu peau lahi. Mānava lahi ki loto. Kau pea ongoʻi ʻa e meʻaʻofa foaki mo toputapu ko eni ʻo e moʻui. Kia orana. Kia orana. Tau ʻai ha mōmeniti ʻe taha ke tau fekauʻaki. Te ke fiemaʻu ke fakalaulauloto. Sioloto ki he toto ʻoku fetāfeaki ʻi ho ngaahi kālava lalahi mo iiki. ʻOku tafe hangē ha vaitafe. Hangē pē ko e hanga ʻe he vaitafe ʻo ʻomi ki he ngaahi matātahi mo e ngaahi ngoueʻanga ʻo māmani ʻa e ngaahi meʻa fakatupu moʻui ʻoku ngaohi, ʻoku hanga ʻe he toto ʻoʻou ʻo ʻomi ʻa e ngaahi meʻa fakatupu moʻui ki he konga kotoa hotau sino. Hono ʻikai ke fakaofo ʻa e ngaohi ʻe he ʻOtua hotau ngaahi sino ke ngāue pehē, ke ʻomi ʻa e moʻui lelei mo e fakamoʻui ki he kupu kotoa pē ʻi loto, ke tauhi kitautolu ke tau mālohi, moʻui, pea ngaungaue ʻi he ʻaho takitaha mo e ʻaho kotoa. Kia orana. Kia orana. ʻI he taimi ni ʻoku fakaafeʻi atu koe ke ke kumi ha konga ʻo ho sino, ʻa ia ʻoku ʻikai ke fuʻu ongoʻi mamahi, pea ke feinga ke ke ongoʻi ʻa e ongo ʻoku fō ʻi ho kili ʻi he taimi ko eni. Naʻa ʻoku ke loto ke miomioʻi ho ngaahi louhiʻi nima, pe miomioʻi ho ngaahi louhiʻi vaʻe. Pe mahalo naʻa ʻoku ke fie faofaoʻi e ngaahi uoua ho kia. Mahalo pē naʻa ʻoku ke fie ala ki he kili, ho uma, pe ko ho mata. Pe mahalo pē naʻa ʻoku ke fie tangutu maʻu pē ʻo fakatokangaʻi ʻa e hanga ʻe he sea ʻo tokoniʻi koe. ʻI hoʻo vakai ki ho sino, manatu ki hoʻo kei siʻisiʻi, ʻi hoʻo fiefia, ʻi hoʻo fai fononga pē ʻi he māmani. Naʻe ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua mei he kamataʻanga ke fakaofo, ʻi hono faʻu kitautolu ʻi he mānava ʻo ʻetau faʻē. Pea ko e Laumālie ʻoku tafe taʻemotu he mōmeniti ʻo e ʻaho kotoa, ʻo tokoniʻi kitautolu ke tau ongoʻi ʻa e meʻaʻofa fakaofo ʻo e moʻui. ʻOku makehe ʻa e tokotaha kotoa pē ʻiate kitautolu, pea ʻofaʻi moʻoni ʻe he ʻOtua. Vakai takai, vakai kiate kinautolu kotoa ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni, ʻa kinautolu ʻoku tau ʻi heni mo kinautolu kotoa ʻi māmani. ʻAi ha mōmeniti ke ke vakai takai, pea ke mahuʻingaʻia ʻi he meʻaʻofa takitaha ʻo kitautolu. 19 ʻo e himi, 19 ʻo e himi, ke mou fakamolemole meʻa ke tau iva. Fakafetaʻi fai maʻu ai pē ki hotau ʻOtua, ʻi heʻene manatuʻi ʻa e tō ki lalo. ʻOtua, naʻa ne fakatupu kitautolu. ʻE ʻOtua, ʻa ia naʻa ke ngaohi kimautolu ke fakaofo. ʻOku mau fakamālō atu ki he feohiʻanga ko eni ʻo e ngaahi tokoua, tuofāfine, mo e ngaahi tuongaʻane ʻoku hoko takai ʻi māmani. ʻI heʻemau haʻu fakataha, tokoniʻi kimautolu ke mau fakaʻatā homau ngaahi loto kiate koe, pea kiate kimautolu takitaha. Fakanonga homau ngaahi ʻatamai mei he ngaahi hohaʻa kotoa ʻoku mau femoʻuekina ai. Toe fakahoko kimautolu kiate koe, pea kiate kimautolu takitaha, ke mau hoko kotoa ʻo ulo lahi ʻaupito, pea fakamafola atu hoʻo ʻofa ki māmani. ʻĒmeni. Ke tau fanongo leva ki he ʻOtua ʻi he ngaahi leʻo ʻo e kau fefine mei he ʻOtu Motu Kuki. Veesi ʻuluaki ki he ono. Saame 139, veesi ʻuluaki ki he ono, ʻa ia ʻoku pehē: ʻE Sihova, kuo ke hakule au ʻo ʻiloa. Ko ʻeku nofo hifo mo ʻeku tuʻu hake ʻoku ke ʻilo. ʻOku ke vavanga ki heʻeku fakakaukau kei mamaʻo. Ko ʻeku laka mo ʻeku nofo, ʻoku ke sivi pē. Pea ʻoku ke maheni mo hoku hala fulipē. Neongo ʻoku teʻeki ke aʻu ki hoku ʻelelo ha lea, uē, kuo ke meaʻi, ʻEiki, hono kotoa. Kuo ke kāpui au ʻi ʻao mo tuʻa, pea kuo ke hili kiate au ho nima. Ko e ʻilo pehē ʻoku fakaofo fau kia kita, ʻoku hopo hake ʻoku ʻikai aʻusia. ʻĒmeni. Kia orana. Ko hoku hingoa ko Mi, ʻoku ou taʻu 15. Ko Fēpueli 2022, ko e māhina naʻe fakailifia kiate au. Ko e māhina ia naʻe ʻuluaki fetaulaki ai hoku fāmili mo ha tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa e COVID-19. ʻI heʻeku ʻuluaki fanongo ai, naʻa ku hohaʻa lahi ʻaupito. Naʻe ongoʻi kovi ʻeku tamai, he ko ia naʻa ne ʻomi ʻa e meʻa ni ki homau ʻapi. Naʻa ku fuʻu loto mamahi ʻaupito. Naʻa ku pehē te mau iku ʻo mate. Naʻa ku ʻilo ʻa e kakai ne nau mate mei he Covid. Naʻa ku fakakaukau te u mate pea ʻe ʻikai te u mamata ki hoku ʻilamutu ʻi hono fāʻeleʻi. Naʻa ku kamata fakakaukau ki he ngaahi meʻa naʻe teʻeki ke aʻusia ʻi he moʻui. naʻa ku kamata ke u lotu. Naʻa ku kole fakamātoato ki he ʻOtua ke ne tokangaʻi hoku fāmili. Naʻe ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā ʻa e meʻa ʻe hoko mai. Naʻa ku tafoki ki he ʻOtua ʻo kole ʻene tataki. Naʻa ku fuʻu ilifia mo manavahē. Ka naʻa ku ʻilo ko e lotu ʻe tokoni kiate au ke u ongoʻi fiemālie. Pea naʻe hoko ia. Naʻe tuku ʻeku tangi, pea naʻe mahuʻi atu ʻa e mafasia mei hoku loto. Pea naʻa ku ʻilo leva, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e mingimingi meʻa kotoa pē ʻi heʻeku moʻui. ʻOku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻeku hohaʻa mo e ilifia. ʻOku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua. Pea ʻi heʻeku ʻilo ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, pea tokanga kiate au, ʻoku tokoni ia ke u fiemālie ʻi he taimi ʻoku ou ilifia ai. ʻOku ʻafioʻi au ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻafioʻi koe ʻe he ʻOtua, pea ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau fou ai. Ko e himi ke tau toe hiva ai, ko e 576 e himi, 576 ke tau hiva. ʻOku ke ʻilo kanokano, ʻEiki, ʻa e mafasia homau loto. Ngaahi kavenga he moʻui ni, tau mo e angahala ʻoku toe. Ko e ʻumaʻā he fakahā kotoa, ʻoku meaʻi pē he ʻAfiona. Te u ʻalu ki fē mei ho Laumālie na, pea te u hola ki fē mei ho fofonga? Kapau te u kākā ki langi, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻAfiona. Kapau te u mohe ʻi lolofonua, kuo ke, ko koe ena. Kapau te u ʻai ʻa e kapakau ʻo e hengihengi, kapau te u nofo taupotu ʻi he ngataʻanga ʻo e tahi, naʻa mo ia ka ʻe taki au ʻe ho nima. Pea ko hoʻo toʻomataʻu te ne puke kita. Ka ne u pehē, ʻĀ, ke ʻufiʻufi au ʻe he poʻuli, ka ke hoko ko e pō ʻa e maama ʻoku ou ʻi ai. Naʻe mo e poʻuli ʻe ʻikai fakapoʻuli ki he ʻAfiona, ka ʻoku tatau ʻa e pō mo e ʻaho ʻene fakamaama. Ko e poʻuli mo e maama ʻoku na tatau ki he ʻAfiona. ʻĒmeni. ʻiate kitautolu. Vainiu, kia orana. Ko hoku hingoa ko Vainiu. Naʻe fanauʻi au ʻi he 1958 ʻi he motu ko ʻAitutaki. Ko ʻeku ongo mātuʻa mo ʻeku kui, naʻa nau tui mālohi ʻi he mahuʻinga ʻo e anga fakafonua ki he teuʻi ʻo e moʻui he tupu hake. Naʻa ku ako ʻi he ako lautohi ʻa ʻAlaula. Ko e ʻuluaki taʻu ʻe tolu ʻeku ako, ko e lea naʻe ngāueʻaki ʻi he ako, ko e lea faka-Mauli ʻo e ʻOtu Motu Kuki. Kae kehe, ʻi he hoko atu ʻeku ako, naʻe mahino mai ʻoku lahi ʻa e fakamamafa ʻoku hilifaki ki he lea faka-Pilitānia. Ko e fakamamahi, ko e ngaahi ʻaho, ʻa e ngaahi ako naʻa ku ako ai, naʻa nau fakaʻaiʻai kimautolu ke mau lea faka-Pilitānia ʻi heʻemau ngaahi kalasi, pea ʻi he malaʻe vaʻinga. Naʻe tala mai ʻe heʻemau faiako ke ʻoua te mau lea ʻaki ʻemau lea fakafonua. Naʻe fekauʻi kimautolu ke mau lea faka-Pilitānia pē. Meʻapango, ko e tokolahi ʻi he taimi ko ia, naʻa nau tui ko e lea faka-Pilitānia ʻa e lea ki he tokotaha kotoa pē. Ko e lea ia ʻo e fefakatauʻaki. Pea ko ia ai ko e lea ia ʻoku māʻolunga ange. Ko e fakafōtunga moʻui ʻa e Uēsite ʻi he ngaahi ʻaho ko ia naʻe fuʻu mālohi. Naʻe faingataʻa ke u tali ʻeni, he naʻa ku lea faka-Mauli lelei, pea siʻisiʻi ʻa e lea faka-Pilitānia. Ko ʻeku kui fefine, Māmā Miriam. Naʻa ne fakaʻaiʻai hoku makapuna ke nau lea faka-Mauli. Naʻa ku tokanga au ke u hangē ko Māmā Miriam. Naʻa ne fuʻu kau lahi ki he anga ʻeku tupu kei siʻi. Ko ia, naʻa ne tataki au, pea u faʻifaʻitaki kiate ia ʻi heʻeku founga moʻui. Ko ia, naʻa ku ako mei ai ʻa e ngaahi kōtoʻi tō ʻakau, mo e ngaahi meʻatokoni ʻoku tolonga mo mahuʻinga. Pea ke lea lelei ʻaki ʻa e lea ʻAitutaki. ʻOku ou tui mālohi, ko ʻeku ngaahi mātuʻa, ʻoku ʻi ai honau fatongia mahuʻinga ʻi hono fakafōtunga kitautolu. Pea ko hono fakamahino ʻa e feituʻu ʻoku tau omi mei ai. Ko e lea faka-Pilitānia, kuo tupu mālohi ange ʻi he ʻalu ʻa e ngaahi taʻu. Pea kuo holo ʻa e mahuʻinga ʻo e lea faka-Mauli. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu ola lelei ʻiate au ʻo ʻeku ako ʻi he loki ako ʻi he ngaahi taʻu kimuʻa ʻeku moʻui. Koeʻuhi, ko e meʻa naʻe akoʻi au ʻi ʻapi mei he ongo mātuʻa, ngaahi kui, mo e fāmili, naʻe fehangahangai ia mo e ngaahi meʻa naʻe ako kiate au ʻe he kau faiako ʻi he loki ako faka-Uēsite. Ko e ngaahi tohi mo e ʻū lēsoni naʻa nau lau mo ako mei ai, naʻe ʻi he lea faka-Pilitānia kotoa. Naʻa ku faʻa fakakaukau pe ʻe fēfē ʻa e hanga ʻe he ngaahi tohi faka-Pilitānia mo e ngaahi lēsoni ʻo akoʻi au ke u tō vesitapolo, fei ʻumu, ngaahi meʻakai, fō mo e vala, pea fafanga e fanga moa mo e fanga puaka. Naʻa ku ongoʻi lahi ʻa e ʻikai maʻu haʻaku meʻa, pea ne ʻai au ke u taʻetokanga ʻi loki ako. ʻOku ou manatu naʻe ʻi ai e taimi ʻe taha ʻi he ako, naʻe maʻu au ʻoku ou lea ʻaki ʻemau lea fakafonua. Naʻe tautea au ʻe he faiako ʻaki ʻa e ʻai ke u tui ʻa e laʻi pepa puha kuo tohi ai ko e tokotaha lea faka-Mauli au. Naʻa ne fakangāueʻi moʻua au, pea ko e ʻaho naʻe ʻafu, ʻo fekau ke u taʻaki ʻa e vao talatala ʻoku ui ko e pikikā ʻi he malaʻe vaʻinga ʻo e ʻapiako. Naʻa ku ongoʻi mā ʻi muʻa ʻi hoku ngaahi kaungāmeʻa. ʻE ʻikai ngalo ʻa e ʻaho ko ia ʻia au. Tupu mei he meʻa ko ia, naʻa ku feinga mālohi ke u lea faka-Pilitānia, pea fakaliʻeliʻaki ʻeku lea fakafonua. Ko e taha pē ia ʻo e fakatātā hono fakamaʻulaloʻi ʻo ʻeku lea mo e anga fakafonua. ʻOku foaki kiate kimautolu ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi lea ʻoku ʻatautolu pē, mo makehe ʻi he māmani kotoa. Pea ʻoku totonu ke tau fakalāngilangiʻi mo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ngaahi lea ko ia. ʻOku ou tui, ʻoku fiemaʻu ke fakamuʻomuʻa pē ʻa e lea faka-Māori ʻi he ʻātakai faiako mo e ako. ʻO ʻetau lea faka-Māori ke moʻui ʻi hono leaʻaki ʻi ʻapi. Lolotonga ʻa e ngaahi taʻu ne teuʻi ai ʻeku moʻui ʻi heʻeku kei tuku hake, neongo naʻe fakamoʻulaloaʻi mo fakamaaʻi au ʻe he founga ako, ʻoku ou ʻilo naʻe kei ʻiate au pē ʻa e ʻOtua. Neongo pē hano tuku kitautolu ki tuʻa, pea ʻikai fai fakaʻapaʻapaʻi, ʻoku kei ʻiate kitautolu pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻalu pē ʻa e ʻOtua mo kitautolu ki he fakapoʻuli ʻo e takele ʻo e ʻōseni, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻi ai ha maama. Pea ko e ʻOtua, ʻoku ne tokoni ke tataki kitautolu ki tuʻa mei he fakapoʻuli ko ia ki he maama fakaofo. ʻOku ke ʻilo pē ʻikai muʻa te mau hē mamaʻo ʻo taʻanga. Kae kumi ʻa e tauhi ʻo e fua ʻo fakafoki mai ki he takalo. Kae kei tuʻu maʻu pē ʻenau anga hē ʻo ka ne ʻoua sio lama pē. Saame, veesi 13 ki hono 18. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. He ko koe naʻa ke ngaohi hoku kofu ē, naʻa ke lalanga au ʻi he fatu ʻo ʻeku faʻē. Te u fakafetaʻi kiate koe, hono kuo fakangeingei mo fakaofo hoku ngaohi ē. Ko hoʻo ngaahi ngāue, ko e koto fakaofo pē. Pea ʻoku mātuʻaki ʻilo ia ʻe hoku laumālie, naʻe ʻikai puli meiate koe hoku kakano sino. ʻI he taimi naʻe ngaohi ai au ʻi he lilo, naʻe tā fakaʻingoʻingo kita ʻi he ngaahi feituʻu ʻo lolofonua. Ko ho ongo foʻi fofonga naʻe sio kiate au, ko e konga toto pē. Pea naʻe tuʻu ʻi hoʻo tohi kotoa pē ʻa e ngaahi mēmipa naʻe hokohoko ngaohi, ʻosi kuo teʻeki ha taha ʻi ai. Pea hono ʻikai mahuʻinga kiate au hoʻo ngaahi fakakaukau, ʻe laʻe, ko hono tānaki, hono ʻikai felefele. Ka ʻoku ʻahiʻahi fatu ia ʻoku hulu ʻi he ʻoneʻone, ka ʻoku ofo hake ʻoku ou kei feʻao mo koe. Tolu ʻe he ʻOtua ke fakaofo. Toketā Tom. Kia orana. Ko hoku hingoa ko Toketā Tom. Ko ʻeku hoko ko ha toketā, ko e taha ia ʻo e ngaahi meʻa faingataʻa ʻe taha kuo fai. Ka ʻoku mahuʻinga maʻu pē ʻi he taimi ʻe vahevahe mai ai ha faʻē ko ʻene kiʻi tama siʻisiʻi ʻoku moʻui lelei ange, pea longomoʻui, hili ʻa e fai ʻa ʻeku ngāue ʻo tokoni ke fakahaofi ʻene moʻui. ʻOku ne fakamāfanaʻi moʻoni hoku loto, ʻI he taimi ʻe taha, ko e taʻahine naʻe teʻeki ke u sio ki ai ʻo laka hake he taʻu ʻe 10. Naʻe haʻu kiate au ʻo fāʻofua ʻo talamai, ʻoku ou kei hoko pē ko ʻene toketā pēpē. ʻOku ou fiefia ʻaupito ʻi he ngāue mo e fānau ʻoku nau ʻomi ʻa e mālohi kiate au ke ngāue atu pē ʻi he taimi ʻoku fetaulaki ʻa e ʻOtu Motu Kuki mo e mavahe mei he fonua ʻo e kau ngāue. Naʻa ku hoko ko e toketā ʻi he taʻu 2003, hili ʻeku ako taʻu ʻe fitu ʻi Fisi. ʻI he taimi ko ia, naʻe fai ʻa e tokanga ke teuʻi ʻa e kau toketā ki he fānau iiki ʻi he ʻOtu Motu Kuki. Naʻa ku hoko ko e ʻuluaki toketā fefine ʻi he tafaʻaki ki he fānau iiki ʻi he ʻOtu Motu Kuki, ʻo fetongi ʻa Henry Tauō, ko Doctor Munro naʻa ne tokangaʻi atu kimuʻa ʻa e tafaʻaki ki he fānau iiki. Ko e taha ʻo e ngaahi ʻuluaki meʻa mahuʻinga, ko e toketā maʻa e fānau pēpē. Ko e fakapapauʻi ko e pēpē kotoa pē ʻoku fai ʻa hono sivi ʻi hono taimi, ʻi loto ʻi he houa ʻe 24. Naʻa ku tokoni foki ke mau hoko ʻo fakanaunau lelei mo poto ange ʻi hono tokangaʻi ʻo e fanga kiʻi pēpē ʻoku fuʻu puke lahi mo fanauʻi taʻehoko. Naʻa mau fokotuʻu ʻa e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi tuʻutuʻuni ke tokoni ki hono tataki ʻemau ngāue. Naʻa mau fakaleleiʻi ʻemau fetuʻutaki ʻi he vahaʻa ʻo e ʻOtu Motu Kuki, pea mo homau kau poupou lahi mei ʻAokalani mo e falemahaki Starship ʻi Nuʻusila. Ko e lahi ange ʻa e tokangaʻi makehe ʻa e moʻui, kuo hoko ia ko e kaungā lelei lahi ke fakalakalaka ʻa e moʻui ʻemau fānau. ʻOku mau polepole, ko kimautolu pē ʻa e fonua Pasifiki naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mate ʻi he fāʻele talu mei he taʻu 1995. Naʻe ngaohi au ʻe he ʻOtua ke fakaofo ʻi heʻene tāpuakiʻi au ʻaki ʻa e loto feinga mo e faingamālie ke u ako toketā. Pea u tali ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻaki ʻeku ngāue ko e toketā maʻa e kakai ʻo e ʻOtu Motu Kuki. ʻI heʻeku ngāue mo e tokangaʻi ʻo e moʻui ʻi he ngaahi taʻu ko eni, ʻoku fakautuutu ʻeku fakatokangaʻi ko e ʻOtua kuo ne ngaohi kotoa kitautolu ke tau fakaofo. Ko hotau ngaahi sino, ngaahi ʻatamai, ngaahi laumālie, naʻe lalanga fakataha ʻi hotau tupuʻanga ʻofa. ʻOku fakamanavahē pea fakaofo hoku ngaohi. ʻOku fakamanavahē pea fakaofo ho ngaohi. ʻO kitautolu kotoa ʻoku fakamanavahē mo fakaofo hotau ngaohi. 16 ʻi heni ke mou meʻa hake ke tau hiki. Veesi 4. ʻOku ke ʻilo foki ʻa e kahaʻu na, ʻalotāmaki mo e langi maʻa. Ha ngaahi kovi nai te nau maʻu ikuna ʻa e humu mo e afe mei he hala. Fakafetaʻi ʻi ha meʻa te mau ʻi ai, ne toka ʻilo pē ʻemau Tamai. tau teuteu hotau ngaahi loto ʻi heʻetau haʻu ki he ʻOtua, ʻi heʻetau lotu, ʻoku tau fakaloloto ʻetau feohi mo e ʻOtua, pea ʻi heʻetau fakaloloto ʻetau feohi mo e ʻOtua, ʻoku tau fehokotaki lahi ange ki he ngaahi fakatupu kotoa ʻa e ʻOtua, ke tau fakaʻatā hotau ngaahi loto, mo tau ʻOku mau haʻu kiate koe mo e ngaahi loto fakatōkilalo, ʻo kole fakamolemole homau ngaahi angahala, ʻi he lea, ʻi he faianga, pea mo e fakakaukau. Kuo mau lea ʻaki e ngaahi lea taʻeʻofa kiate kinautolu ʻoku mau feohi, ʻo taʻetokangaʻi ʻemau lau kinautolu, naʻe fakaofo hoʻo ngāue kinautolu. Kuo mau ʻuliʻi ʻa e ʻōseni, pea mau maumauʻi ʻa e ʻātakai, ʻi heʻemau taʻetokanga ki he tauhi lelei ʻa hoʻo fakatupu fakaʻofoʻofa. Ko ʻemau laukau mo e ʻikai maʻu ha loto toʻa, kuo ne fakatupu ha maumau kiate kimautolu, pea mo e kakai kehekehe. Ko e ngaahi meʻa ni kotoa kuo ne ʻai kimautolu ke taʻemaʻu ai ho ngaahi tāpuaki mo hoʻo ʻofa. ʻE ʻOtua, tokoni kimautolu ke mau fakalāngilangiʻi ʻa e fakaʻofoʻofa fakaʻotua ʻi he tokotaha kotoa pē, ʻo mahuʻingaʻia ʻi he tokotaha kotoa kuo ke ngaohi. ʻE ʻOtua ko e faiako poto, kātaki fuoloa. Tokoni kimautolu ke mau tokangaʻi ʻoku ke ʻi ai maʻu pē, neongo pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku mau fehangahangai mo ia. Laumālie ʻofa, ʻoku mau fiemaʻu hoʻo fāʻofua, koeʻuhi ke mau lava ʻo ulo pea tufaki hoʻo ʻofa ki māmani kotoa. Ka ko e ʻofa ʻa hotau ʻOtua, ʻoku lali kuonga mo tukutukuʻa. ʻE ʻOtua ʻo e poto, ʻoku mau lotu maʻa e kau taki ʻi homau māmani. Tataki honau loto mo e ʻatamai. Vete ange muʻa kimautolu mei he ngaahi mahaki ʻo e ʻatamai, pea fakamoʻui homau ngaahi lavea fakaeloto. Maluʻi kimautolu mei he siokita mo e manumanu ʻa ia ʻoku tuʻu ke ʻohofi ʻa e ngaahi moʻui lelei homau laumālie. ʻE ʻOtua, tokoniʻi ʻemau kautaha ʻAho Lotu ʻa Māmani, ke ne fakatahatahaʻi homau kakai ʻi he lotu. Tokoniʻi kimautolu ke mau ʻai hoʻo ʻofa ke hā atu. Fakamālohiʻi kimautolu ke mau hokohoko fai ʻofa pea poupouʻi kinautolu ʻoku ʻi ai ʻenau fiemaʻu. Tataki kimautolu ke mau ʻai ʻa e kakai kehe ke nau fakaofo ʻo hangē ko hoʻo ngaohi kinautolu. Pea ke ongoʻi ai ʻe he kakai kotoa pē ʻoku nau mahuʻingaʻia, ʻoku nau mahuʻinga, fai honau tokangaʻi pea tauhi ko e koloa. Ka ko e ʻofa ʻa hotau ʻOtua, ʻoku lali kuonga mo tukutukuʻa. Ka ko e ʻofa ʻa hotau ʻOtua, ʻoku lau kuonga mo tukutukuʻa. Ke tau lau ʻa e lotu ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau lea. lave ʻetau tokanga ki he tangata fatu Saame. Mo e faʻahinga tala ʻOtua, mo e faʻahinga fakalaulauloto naʻa ne fai, kimuʻa pea ne hanga ʻo fokotuʻu ʻene peni ki he pepa, ke faʻu ai ʻa e fakamatala ko eni. Pea te mou hanga ʻo fakatokangaʻi e ngaahi kongokonga Saame, ʻoku hanga ʻe he tangata fatu Saame ke fakamatalaʻi ʻa e nāunau ʻe tolu ʻo e ʻOtua ko eni ʻoku ne hanga ʻo feinga ke fakamatalaʻi. Ko e konga ʻuluaki ʻa e fakakaukau, ko e feinga ʻa e fatu Saame ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku tokaimaʻananga. Ko e ʻOtua ʻoku tokaimaʻananga. Omniscient God. Pea ko e lea Tonga ʻoku liliu ʻo ngāueʻaki hono fakamatalaʻi e ʻOtua, ʻoku ou tui ʻoku mou meaʻi pē ia kimoutolu. ʻOku faʻa taku ʻe he tokolahi, ko e ʻOtua ko eni an all-knowing God. ʻA ia kapau ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli. Kae hanga ʻe heʻetau lea ko e tokaimaʻananga ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi. ʻOku ou tui kimoutolu ko ia ʻoku maheni mo e lea tokaimaʻananga, ko e maʻananga, ʻoku ʻi ai e ʻapi ʻi Siaʻatoutai ko Maʻananga. Ka ko e tukufakaholo e maʻananga ia, ʻoku pehē, ko e tangata fatu fonua ko ia ko Loʻau. Pea ko hono nofoʻanga naʻe ui ia ko Maʻananga. Pea ko e ʻuhinga hono ui ʻo ʻasi e lea tokaimaʻananga, tokua ʻoku nofo pē ʻa Loʻau ia ʻi hono ʻapi nofoʻanga, ka ʻoku ʻikai ke puli ha meʻa ia ki he fonua, pea mo e kolo ʻoku ʻi ai, ʻoku ne ʻosi ʻiloʻi pē ʻe ia. Ka ʻoku ou tui ko e fakakaukau ʻoku ʻomi ʻe he tokaimaʻananga ki ha ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Kupu hono ua, konga hono ua e Saame, he veesi 7 ki he veesi 12. ʻOku hiki leva ke fakamatala pē ʻa e fatu Saame ki he ʻOtua. Ka ʻoku hanga ʻe he fakamatala ʻa e fatu Saame ʻo fakaʻaliʻali mai e tafaʻaki ʻe taha ʻo e ʻOtua ko eni ʻoku ne feinga ke fakamatalaʻi. Ko e ʻOtua ko eni omnipresence. ʻOku ʻi he feituʻu. ʻA ia ko ʻetau fehuʻi mo e tali, ʻoku ʻi fē ʻOtua, ʻoku ʻafio ʻi he potu kotoa. Pea ko e fakakaukau ia ʻo e tala ʻOtua ʻa e tangata fatu Saame, ke fakamahino, kapau ʻe hola ki he ngataʻanga ʻo e langi, ʻoku ʻi ai pē ʻOtua. Pea ka hifo ki lolofonua, ʻoku ʻi ai pē ʻOtua. ʻA ia ko e fakakaukau e taimi naʻe hola ai ʻa Siona. Fohu ʻa Siona, ʻe hao mei he ʻOtua. Ko e ofo ʻa Siona ʻene ʻilo, ka ko e ʻOtua ko eni, ʻoku feʻao pē mo ia. Ko e konga fakaʻosi ʻo e Saame, ʻoku hanga ai ʻe he fatu Saame ʻo toe fakamatalaʻi mai. Pea mo e faʻahinga nāunau ʻo e ʻOtua pē ko eni ʻoku fakamatala ki ai ʻi he konga ki tuʻa. Omnipotent. Ko e ʻOtua fakaleveleva ʻa hono mafai. All powerful God. ʻI he ngaahi veesi ko eni, fakamatalaʻi ai ʻe he tangata fatu Saame ʻi he fōtunga kehekehe ʻo e anga ʻo ʻene tauhi ki he ʻOtua, ʻo e anga ʻene ʻilo mo e ongosia ki he ʻOtua. ʻOku ʻi he potu kotoa pē. ʻOku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku fakaleveleva ʻa e ʻOtua ko ia ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ou fakaʻamu ke tokanga ki he kiʻi kaveinga ko eni, pea mo e feinga ʻa e tangata fatu Saame. Ko e lea ʻoku toutou heʻaki ko e fakaofo ki hotau ngāue. Tau talanoa fakaofo pē, ʻoku ʻuhinga ia, ko e meʻa ʻoku hoko mai ʻoku foʻou, pe ʻoku fakaʻohovale, pe ʻoku fakaofoofo ʻi he moʻui. Taimi niʻihi ka hoko mai ha meʻa, ʻoku ne fakalanga e moʻu tāufuʻua e loto. Taimi niʻihi ka hoko mai ha meʻa ʻoku fakaofo, ʻoku fakalele loto ki he niʻihi. Pea ka hoko mai ha meʻa ʻoku fakaofo, taimi niʻihi, ko hono nāunau mo ʻene fakangeingei, ʻoku ne hanga ʻo fakamatala ʻa e fakaofo. Ngāueʻaki ʻe Molitoni e kiʻi foʻi lea ko eni, ko e tā fakaʻingoʻingo. Tā fakaʻingoʻingo. Pea, ko e taimi ko ē naʻa ku toutou lau ai e Saame, naʻa ku ongoʻi, ko e tā fakaʻingoʻingo, hangē kiate au ʻoku ne hanga ʻo fakatātaaʻi mai ʻa e fakaofo, pea mo e makehe, ke na haʻu ki he tā fakaʻingoʻingo. Ko e talanoa ki he tā fakaʻingoʻingo, ʻoku ʻi ai e fakaofo. Ko e talanoa ki he tā fakaʻingoʻingo, ʻoku ʻi ai e makehe, ʻa e fakatupu ai. Ko e fakaofo, ko e founga ngāue ʻa e Ko e fakaofo, mo e fakamanavahē, ʻi he lea ko ē ʻoku ngāueʻaki heni, pea mo e motuʻaʻi lea, ko e fakakaukau ʻoku ngāueʻaki he Tohi Paloveape, ko e ʻapasia ki he ʻOtua. Ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakamatala mai hotau founga ngaohi, naʻe ʻikai ke palafu ʻi ai ʻa e ʻiloaʻia. Naʻe fai ʻapasia ʻe he ʻOtua ʻene ngaohi hotau faʻahinga. Pea mo e ʻoku ʻi ai ha mahuʻinga mamafa ki ha ngāue ʻoku fai, pea fai ʻaki ʻa e moʻui ʻapasia. ʻOku ne hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa e fakaofo. ʻOku ne hanga ʻo fakamatalaʻi ko e meʻa ʻoku ngāue ki ai, ʻoku fai ʻapasia ki ai ʻene ngāue, ko e meʻa ʻoku pelepelengesi, pea ko e meʻa ʻoku makehe. Pea ko e talanoa ko ē ʻo e fakaofo, ʻa e malava ke hoko ʻa e meʻa ʻe fuʻu vaivai ʻa e fau, ko ha kakano moʻui. Fakaofo ia. ʻOku fakaofo ia ke hoko e meʻa ʻe fuʻu mo vaivai ʻa e fau, ko ha kakano moʻui. Ka ko ʻene makehe leva ia. Ngaohi e meʻa ʻoku fuʻu ke hoko ko e kakano moʻui. Pea ne hō ki ai, pea naʻa ne folofola, tau ngaohi tangata ʻi hotau tatau. Ko hotau makeheʻanga, ko e ʻomi e tatau mei loto ʻitāniti, ke ngaohi ʻaki ʻa e meʻa ʻe fuʻu mo vaivai. Tau makeheʻanga. ʻOku hili hifo e meʻa ʻe fuʻu ʻa e nāunau ʻo ʻitāniti. Pea ʻosi pē naʻa ne hō ki ai hono laumālie. Ke hoko e meʻa mate ko e meʻa moʻui, ko hotau makeheʻanga. Ko hotau makeheʻanga. ʻOku ʻuhinga ai ʻetau makehe. Ko e ʻomi e nāunau ʻo e loto ʻitāniti ke ʻinasi ai ʻa e meʻa ʻoku takamā. Ko e ʻuhinga ia ʻo ʻetau tā fakaʻingoʻingo. He ʻoku tala ai e nāunau, ʻoku tala ai e ʻOtua ko ē, naʻa Naʻa ne ngaohi kitautolu. ʻOtua ʻoku ʻi he potu kotoa pē. ʻOtua ʻoku ne mafeia meʻa kotoa pē. ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Ko hotau fakaʻiloʻanga, ko e fehuʻi, ko e hā hoʻo fakamahuʻinga ʻoku fai ki hoʻo moʻui? ʻA e moʻui naʻe ngaohi ke fakaofo. ʻI ha taimi ʻoku ke nofo ʻo kiʻi fakalaulauloto ki ai, ke ke kiʻi fakalaulauloto ki hoʻo moʻui. Ko e hā nai ʻene ʻuhinga kiate koe? Ko e mahuʻinga hoʻo moʻui. Mahino ʻoku ʻi he Saame ia, ko e fatu ʻa e ʻOtua, ngaohi hono ʻīmisi, fou ia e mānava. Ko e mahuʻinga ia ʻi he talanoa ʻa e fai Saame. ʻOku fakaʻamu tau fononga ʻi he poini faʻahitaʻu lelei. Faʻahitaʻu fakalaulauloto. Ko e faʻahitaʻu ʻetau fononga, ke tau ʻahiʻahi muimui ki he hala fononga naʻe fononga ai ʻa Sīsū ʻo aʻu ki he kolosi. Kapau ʻe ʻeke ki ha taha ʻoku fononga fakataha mo Sīsū ʻi he faʻahitaʻu ko eni, ke ne talamai hono mahuʻinga, pea ʻoku ou tui he ʻikai ke mamaʻo ia mei he talanoa ko ē. ʻOku mahuʻinga he naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe loto ia ke pekia. Ko e ʻuhinga kau moʻui. Ko e ʻuhinga. Ko e ʻuhinga ʻoku talaloto mai ai ʻe hono meʻa ʻoku fuʻu maau. Naʻe pau ha taha ke pekia, ʻa e lao pe ko au. Toʻo ʻe Sīsū e pekia. Mate pē maʻaku. Ko e talaloto ia ʻa e tangata ʻoku ne ʻilo hono mahuʻinga. Naʻe ʻi ai e moʻui naʻe loto ke luva. Moʻui naʻe loto ke foaki. Moʻui ko ia, moʻui ia, talanoa ki ai e Saame. ʻA e ʻOtua ko ē ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. ʻA e ʻOtua ko ē ʻoku ʻikai ʻi ai ha ivi fakavaʻevaʻe mo ia. ʻA e ʻOtua ko ia, ʻOtua ia, hifo ia, hifo ia hoko ko hotau taukapo. Ka ʻi ai leva ha taha kuo tokia hono loto ʻi he faʻahinga aʻusia ʻo e mahuʻinga ʻi heʻene moʻui, ha moʻui kuo foaki ko e ʻuhinga ko ē. Pea ko ʻene talaloto eni mo ʻene tukupā. Taau ke ʻatu pē kotoa ʻa hoku laumālie ni. ʻA e loto mo e ʻatamai, taimi mo e taimi. ʻĒmeni. Ko e hā leva e meʻa he taimi ni? Ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi heʻetau ʻiloʻi ko e ʻOtua ʻiate kitautolu, pea kau maʻatautolu? Ko e hā ʻe liliu ʻi heʻetau maʻu ʻa e mahino ʻo e meʻa ʻoku tau tui ki ai, ʻoku faʻa hoko ia ko e moʻoni kiate kitautolu? Ko e kehe pē ʻetau fakakaukau, pea ʻe kehe ʻetau moʻui. Ko e liliu ʻa e founga ʻetau fakakaukau, ʻoku liliu ai ʻetau tōʻonga. Ko kitautolu tāutaha, ko e faʻu taʻe ʻi ai hano tatau ʻa e ʻOtua. ʻE fēfē ʻa e hanga ʻe he ʻilo ko ia ʻo ueʻi kitautolu ke tau moʻui makehe? Hangē ko Mī, ko ʻetau ʻilo ʻoku ʻafioʻi kanokato kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻe lava ke tau maʻu ʻa e nonga ʻi he haʻohaʻonga ʻo ʻetau ngaahi ilifia. Hangē ko Vainiu, ko ʻetau falala pē ki he ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu maʻu pē, ʻe lava ke tau maʻu ʻa e mālohi ʻi he haʻohaʻonga ʻo ʻetau ngaahi fekuki. Pea hangē ko Toketā Tom, ʻi he mahino kiate kitautolu ʻoku tau makehe, pea ʻikai ʻi ai ha tatau, he kuo ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ke fakaofo. ʻE lava leva ke tau ngāueʻaki ʻa e ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi talēniti kuo foaki kiate kitautolu, ke ngāueʻaki mo tāpuaki ʻa e māmani. Ko ʻetau moto ʻi he ʻaho lotu ʻa māmani, ko e lotu ʻi he mahino, lotu ʻoku ngāue. Ko ia, ke tau toʻo ʻa e momeniti fakaʻosi ʻo ʻetau fakataha ni. Pea ʻi heʻetau fanongo ki he peau ʻo e ʻōseni, ke tau fehuʻi pe ko e hā ʻa e founga foʻou ʻoku ui ai kitautolu ʻe he ʻOtua ki he māmani ʻi he lotu ʻoku ngāue. Ko e himi fakamālō te tau Saame tupu ai ʻi he houʻanga lotu ni, ko e 460 ʻo e himi, kātaki ka mou meʻa hake ke tau himi. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fulipē. Kuo u moʻui ʻaki ʻa e ongoongolelei ko eni. Ko e ʻOtua, ko hotau tupuʻanga, kuo ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau fakaofo. ʻOku ʻafioʻi kitautolu ʻe he ʻOtua, pea ʻoku ne ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Tauhi koe, ko e koloa mahuʻinga, mo e tokotaha ʻofeina ʻe he ʻOtua. Pea ke tauhi ʻa e kakai kehe kotoa pē, ko e fānau mahuʻinga mo ʻofeina ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻOku tuku mai pē ke fakafofonga ʻa e houʻeiki, pea mo e hoa faifekau mālōlō, hoa faifekau pule, ke fakafofonga atu ʻa e fakamālō. Ka kimuʻa ia, tuku pē ke u hūfanga pē ʻi he tala fakatapu kuo ngāueʻaki ʻe he sea. Kae hao atu pē ʻa e fakamālō ko eni mei he houʻeiki, pehē ki he hoa faifekau mālōlō, hoa faifekau pule, ʻumaʻā e hoa kau faifekau, kau setuata, siʻi ngaahi fofonga ʻi faʻē kotoa pē. Kuo tau ikuna ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. Fakamālō ki he faifekau pule ʻo e vāhenga, pehē ki he faifekau mālōlō, ʻumaʻā haʻa faifekau, ʻi he tauhi mai ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻo mou malu, ʻo mou kei meʻa fuoloa mai he ʻaho ni, pehē ki he houʻeiki. ʻIkai ke u toe tuku au ke u toe fakalōloa. Ko e fakafofonga pē fakamālō, pea mo e fakaafe ʻa e kau fefine ʻo Toetuʻu he ʻOfa, ke ʻosi pē eni ke tau lava kotoa pē ki he holo.